Miền ca lực lang tha thì hiện ở robot Ukraine phát đại nhà tha nâng đòn đam dọc đạn đây robot luôn tiền một vinh ở ban nơi không để dạp bên phần mũi khai trong cõi rồi có tha mũi cho mi trong cõi nơi nằm phi phong một phơi pin này giờ miền ca cho luôn tham xem rap bộ miền ca tại quốc gia bị lục chân sớm nhà tam đoàn bật cả ông trạng chỉ robot tu tu bộ miền BTV lục sớm chỉ luôn ta Ukraine miền ở với chia sầm an đại tha luôn nâng đòn đam dọc một vinh ở ban nơi đạn đây robot luôn đại Russia đòn đam dọc ban đòi prà bên mùi cho biết trong cái trang bị bọn và phải bị như vậy và chuyên bố xâm án và bọc hàng bởi tế Ukraine nâng tiền lộp lộp đi miền Zelensky tiền ở kẹo mê bị chia cả con to và bọc tế Ukraine nâng hạ đôi chân miền mô tình ạ thiệp khắng đòi xâm án tha nâng bằng đánh con cầm lang dù thiê và bọc tế Russi chân bị đầm bọn nia nia tiền kháng cao tiền ấy sáng tiền kháng tập bông đài Russi tự đá ông ba nâng cứ khang Ukraine nâng bằng đánh chênh tại ở không phải hốt đó tầm bọn Crimea nâng có trời Ukraine dựa vĩnh không là dạp bên bằng mùi khai trong cao này năm tỷ bọn một phê tìm đá đòi xâm an tí mùi cứ lúc trên Stoltenberg bằng một ông ca NATO ban tự chạy ca bị ngay tí xám sắp khai mỹ thổ nà nít không ca bằng chọc cách với chúng ông ca NATO nâng thá ông ca NATO nâng chui chung trên của ông trò đoàn khang bởi tế Ukraine ở phía xe mặt tập hiếp không chấm nóng ca quân trở tiền cường dụt thu bởi có đoàn quân tộc Ukraine nâng bằng chung con cầm năng dụ thiết bởi tế Ukraine ở từ vật vơn, ở từ hiên sốt không ca pra cường dụt thu bởi có tùm nước lúc trên Stoltenberg bàn phía chạy thà ông ca NATO và trời ca phong đáy không ca pháp đô cường dụt thu bởi có tầm rồi bỏ khang bởi tế Ukraine nâng phía xe mai và tay tạ xa phía Soviet nâng ở tư chía ประปอนเครื่องยุทโธปกรณ์ตุ่มเนื้อใบองค์การนาโต้ในปีครั้งหนึ่งนี่คือการเลือกล้างระบบลูกเจนโซลเทนเบิร์กได้ลูกบ้านไปเจอท่าคือ transition from Soviet era equipment to modern NATO equipment จังเครื่องซ่อมเพลิงไตรพลาสโดปีโปรกองตัวออยไกรนั้นเจ็บปลาปลาแต่เครื่องยุทโธปกรณ์กับปีสมัยยาไตตาสหภาพโซเวียตคือรัสเซียปัจจุบันนั่งเต้ให้เครื่องยุทโธปกรณ์นั้นก็เพี้ยจานเจียระบบยาไตตาสหภาพโซเวียตได้ ยังหายบ้านเจออังการนาโต้ทับบังไบเตาพลาปโดปีปีอาวุธจ่าจ่านึงหมอเจียตุ่มเนื้อประกำเครื่องยุทโธปกรณ์ทำไมเจียไปแจกไปเจียประปอนกาเจียทำไมได้ผจญประดามได้อังการนาโต้ยังได้สำอางเตลือลูกเจนสำได้ระบบลูกเจนสโตลเทนเบิร์กผมบอกอังการนาโต้นั่งหายบ้านเจียคังลูกโลดมีเซเลนสกี้ประเทศนี้แต่ประเดี๋ยวอีกครั้งนึงเฮียนอาหารท้า ขนมระยะเปรี้ยวผมมวยคลายจงกรอยในชั้นปีปอนมาไปปีนึงออยแกรนนึงเหมือนดังกองกอรุสีออยเติบเตะเวงเตียงเนื้อขังอีสานเตียงขังเก่าเตียงขังตะบงนึงมีในถัดได้ออยแกรนได้รุสีบางการขับเนื้อเปรี้ยวไปจับบอลนึงดับดามบานเนื้อเปรี้ยวไปจับบอลคือเติมเหมือนดังรุสีใจหน่อยจะจมน้อยตีมวยจะสำอางตีมวยได้ลูกเรียนโลดมีเซเลนสกี้ปีนึงได้ออยแกรนบานเลือกหลังแบบนี้ออยจมน้อยมวยเตี้ยได้ลูกเซเลนสกี้กับบานไปเจอท้า ในเปรย์ปัจจุบันนี้ไปเชียร์บอลออยแกรนหาโดยจุดเมียนกาซามกีเมียนไอจะเพียบเงี้ยแม่เต้นโดยเนี่ยสมัครจัดลูกเซเลนสกี้บานไปเจอท่าไปเชียร์บอลออยแกรนได้สมัครจัดโจลบอมราคุณกองกำลังโยเทียเตียงภายในเซวากรรมเตียงภายในประโยชน์นั่นคือเมียนดาวรอบเลียนเนาะแมนรอบเมินนี่คือรอบเลียนเนี่ยไอเนาะหาปัญไตครอนนะทักกังวักฮาดกังวักฮาดในขนมสมอรภูมินั่นเลยแต่เมียนในเปรย์ปัจจุบันนี้ มูลหายในกองกำลังโยเทียระบบปฏิโอไกรนจันเปรียบปฏิรูซีขนมสมอรภูมิขนมระยะเปรียบปีสัปดาห์จงกรายเจ็บเส้นนั้นคือได้ทราบแต่ทางโอไกรนั้นมันเมียนอาวุธปีพรุ่งเครื่องโยโทปกรณ์ระบบปฏิโอไกรนมาร้อยเพียร้อยไตรบานมีซีระบบปฏิรูซีบังมันพลายเจ้าขนมหลวงบงฮาสับเพียร้อยแต่หายหายในซอลฮาสับเพียร้อยเทียดคือปลาปลาอ๋อในขนมสมอรภูมิหายได้ในเปรียบปัจจุบันนั้นทางโอไกรนปลาปลาแต่เครื่องโยโทปกรณ์ได้เจียจุ่มนุ้ยระบบอเมริกระบบอังเล่ระบบอาลมอง ได้บานปอลออยต่อจังเติมมันกรุบดํารายการในมันกรุบดํารายการในเลือดสมองภูมิเดแต่ตามลูกเซเลนสกี้ท้าคือเมียนขนมรวงวงแต่ดอกเพียรอยได้แต่ตัวบ้านให้ดอกเพียรอยนั้นการปราบปรามเติมสินซ้ำสินใจนะดาวขณะได้ทางกองกำลังยูเทียระบบเซเลนสกี้นั้นยื้อประหารส่วนตัวส่วนทอดมาเลือกทางกองตัวออยแกรนจินได้จัดการ
anh chăng sao rộp màu vinh thá xâm an đại bà thiên tâm tây Ukraine đại thá chăng bằng đánh con tòa rù xì chênh ôi ôi tài tè vinh nâng cư xâm an từ lứa tì muối đòi ông ca nà tô bà chạy thá nâng chui cường dù thô bà có nâng thua tùm nơi bà cam khang dù thía hay tì bí đòi xa xa mà kì phiếp này bà chìa bà rốt Ukraine khu nông ca bà rốt tòa tô là dù môn con năng dù thía kà ta tầm bì ni hói đại thua ở Ukraine ai nâng bằng đánh rù xì chênh nơi khu nông dạp bếp bà mùi khai trong cao nơi chân năm bì bòn mà phải bì nâng bà สถานภาพสังเครียมจะร่วมในปีนี้เกิดเมื่อเคยทำเมียนกาปลายปลุยอย่างงาคลาเต้ลูกสลิมปิเซ็คือบรรทออปีประเทศโลกกลางเล็กบานเมียนจำนวนกัมพูสำคัญสำคัญในรัฐจะหายนุบะมาจำนวนกัมพูแต่ประเทศเมียนอุตสาหกรรมรุ่นหลักแต่บุ๋มเปิลกับไฮจีบุ๋มเปิลจำนวนกัมพูแต่องค์การนาโต้นั้นกรุบยางต่างอ่ะนั้นกรอนแต่จีกาซอนในยาเต้ดอยเมดังนวมของประเทศจีบุ๋มเปิลกับซอนในยาแต่ช่วยออยแกรนองค์การนาโต้ร่วมเคลียร์มูลมาเตะเคลียร์ก็ท่าช่วยออยแกรนไฮช่วยโ
vật ông bơn của mình toàn miến miến này là cướp giang nơi tận tài là chẳng hay ban xịt sừng kềm nơi bên phải cho ban nó mình dây bị sừng kềm nơi lơ sừng mò được phôm bính cứ con cầm năng vô thi là bảo tế Ukraine nơi tại trang kẹp hàng Rusi khang tận tài đòi con cầm năng vô thi là bảo tế Rusi nước ban tại sao do server donet tăng thực hiện tết sao đảm muốn à lâu nơi tại cướp rong à lâu nít cầm phong tại vi lục châu từ không thì con ly xịt chắn nơi nơi từ lê mặt hang nơi thì con server donet hai person và than phep đẹp ní mình du thế con cầm năng du thi là bảo tế rusi nâng chấp bám do don bạc đèn mù hỏi ai mình tập năng thế ở lâu nước hàng con cầm năng du thi rusi cầm công tại vi rule châu từ một không là bươn dứt bàn tay chấp ba dứt chấp ba nơi trăng thá đây đây đại con cầm năng du thi là bảo tế rusi cướp con bàn hỏi cứ oi tran mình nghe cả đám do bên bàn thế chẳng cô đã được bảo hàng con to rồi xí cứ vi trò ha đành đam giờ thì con kha thiếu đây chỉ từ trong thông tin biết bảo thì Ukraine to tiếc nơi việc tham mục đây là lớn nít con cũng đang yêu thiên bảo thì được xí cũng quân ở vai rồi từ mục tâm tâm trong nay hàng các bôn các bài đầm bon khơi sân này có con cũng đang yêu thiên bảo thì được xí cũng quân tại vì trò ha đấy chẳng bệnh dây bị phai cho bao nạp hiệp nơi sừng kềm rồi miền bờ tây xin ở Ukraine cứ tiếng bay hàng bốn hàng cao rồi hỗ đòi bay chạy sang rước hàng trường này bờ tây Ukraine đó cứ cầm phong tài chia sầm mồ rụp cuồng đau cục cục người lỡ hay đau chiên kế cứ nâng nâng đồng bọn đòn ba thì tí đại miến ưu tiêm đại luôn quan trở rồi si pi không cầm phong cái chuôi hàng rồi si về lúc này nâng hai chấm phua con to và Ukraine còn nơi tại trang tiếp con to rồi si đấy đòi mình ai tụt tôi bán nâng cao về sinh thoát tam phật các rồi con to rồi si nữa bạn chúc chơi tham gia bảo vệ Rusi nó cứ Rusi bàn đòn đam giờ tì còng môi tiết cứ chúng ta tì còng lì xì trắng tì còng này cứ chơi tì còng luộc cho môi đang tì còng Severodonet đại Rusi tiếp tại đòn đam bàn các PP tham gia này Severodonet đang lì xì trắng cứ chơi tì còng luộc nơi mặt hàng tuần lễ Siversky và cứ nơi song hàng tuần lễ này tại mặt đòn cả tập tuột bàn nơi tì còng lì xì trắng này bàn vừa Rusi chiến tại Prakatha nơi bên này đồng bằng Luhansk đã chia đồng bằng thông mối được hai tài chỉ khẹt mối nơi không trong nhóm khẹt pi nơi không đồng bằng đồn ba cứ Rusi đồn đam ba là đồng bằng Luhansk này càng sông hài Rusi ban dây thà luôn cầm bông cướp cường đồng bằng Luhansk phía hàng cát Ukraine đòi viết đồn đam ban thì không lý gì chẳng chỉ tiếc không trong cào cướp cường đòi con cầm láng Ukraine nơi không đồng bằng này thì phía nghĩa sao là bỏ mẹ rót Rusi cứ sao là bỏ mẹ RIA Novosti Barika tha rốt mặt trời ca phía chết ở Rusi lúc Sergei Shoigu bàn prap lúc Vladimir Putin ca phía thường tận thà cầm lăng ở bọc thị cổng Moscú bàn viết đoàn đàm cực cổng thị cổng Lysychansk bàn thẳng sống nơi nó bọn nơi thàn mùi chấm nô nè các bạn thì bình chìa ca dô thị Ukraine bàn mặt trẻ ca phía thường tận thà con tòa bọc luôn trời bàn bằng khó mạch đọa thoi phía thị cổng nê đòi dây thà bà mình đọa thoi tế bà gót chân trời chuộp cử thân hạn thương thương Ukraine cứ tới tại sầm ra chợ đỏ thôi. Cả bị đồng bóng lái hàng Ukraine bàn tuột trào nơi cả anh ở bờ Rusi. Bất tại cả bị chụp thằng ẹt tận mà sao mà những Lukashenko có bàn từ tuột score đá vì cả bắt bóng thì còn đấy. Đại phát đánh nhá vì đợt đam dược đậm bàn nút một vinh. Đại sầm anh lừa chụp tạ sa bỏ con top nâng cái đây sừng khâm thay lừa ở vật tầm nếp đang nâng từ tuột bàn vì lục hàng lệnh. Volodymyr Zelensky, ប្រធានាធិបតីរបស់ប្រទេសអ៊ុយក្រែនក៏មានចំនួនមួយជាមួយនឹងនាយករដ្ឋមន្ត្រីអូស្ត្រាលីនិងបាននិយាយថាកម្លាំងទីក្រុងគៀវនៅតែបន្តប្រយុទ្ធជាមួយនឹងទាហានរុស្ស៊ី
ប្រធានាធិបតីសេលែនស្គីបានយល់ថាកម្លាំងរបស់ទីក្រុងគៀវនៅតែប្រយុទ្ធជាមួយនឹងទាហានរុស្ស៊ីនៅជាយទីក្រុងលីស៊ីឆានក៏តែវាជាស្ថានភាពមួយលំបាកនិងគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងណាស់ លោកសេលែនស្គីបានថ្លែងនៅក្នុងសន្និសីទសារព័ត៌មានរួមគ្នាជាមួយនឹងនាយករដ្ឋមន្ត្រីអូស្ត្រាលីលោកអានតូនីអាល់បេនីសដែលបានប្រកាសជំនួយយោធារបស់អូស្ត្រាលីបន្ថែមទៀតសម្រាប់ជួយប្រទេសអ៊ុយក្រែនលោកសេលែនស្គីបានថ្លែងនៅក្នុងសន្និសីទសារព័ត៌មាននៅក្នុងទីក្រុងគៀវថាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធរបស់យើងកំពុងធ្វើអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងតាមតែអាចធ្វើបានលោកបានទទួលស្គាល់ថាកម្លាំងរុស្ស៊ីទទួលបានប្រយោជន៍នៅក្នុងទីក្
ដែលបានបញ្ជាឲ្យមានការវាយប្រហារលើតំបន់ដូណេតគណៈពួកគេជំរុញយុទ្ធនាការនៅក្នុងតំបន់ដុនបាសជាតំបន់មានអណ្ដងរ៉ែនិងរោងចក្រជាកន្លែងដែលក្រុមផ្ដាច់ខ្លួនគ្រប់គ្រងដោយទីក្រុងមូស្គូបានប្រយុទ្ធជាមួយនឹងកងកម្លាំងអ៊ុយក្រែនចាប់តាំងពីឆ្នាំ2019មកនោះប្រសិនបើរុស្ស៊ីទទួលបានជ័យជំនះនៅដុនបាសអ៊ុយក្រែននិងបាត់បង់មិនត្រឹមតែទឹកដីប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែទំនងជាភាគច្រើននៃកម្លាំងយោធាដែលមានសម
ប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែននាយករដ្ឋមន្ត្រីអូស្ត្រាលីលោកអានតូនីអាល់បានីសបានប្រកាសពីការបន្ទាយបញ្ជីដាក់ទណ្ឌកម្មលើរដ្ឋមន្ត្រីនិងអ្នកមានអំណាចរបស់រុស្ស៊ីមុនពេលមានជំនួបជាមួយនឹងលោកសេឡែនស្គីលោកអាល់បានីសបានទៅពិនិត្យមើលទីក្រុងអឺពីនប៊ូឆានិងទីក្រុងហូស្តូមែលដែលត្រូវបានហែកហួរដោយសារតែភ្លើងសង្គ្រាម បាទទរទស្សនកជនជាទីមេត្រីអំពីស្ថានភាពនៃសង្គ្រាមនៅក្នុងតំបន់លូហានឬក៏ហៅជារួមថានៅដុនបាសតែម្ដងនៅពេលនេះបន្ទាប់ពីរុស្ស៊ីបានប្រកាសថាដណ្ដើមជ័យជំនះបាននៅក្នុងតំបន់លូហានក្រោយពីដណ្ដើមយកទីក្រុងលីស៊ីឆាំងបាននោះនៅពេលជាមានការចូលរួមបន្ថែមទៀតពីលោកចិនសេរីអ្នកតាមដានព្រឹត្តិការណ៍អន្តរជាតិរបស់ទូរទស្សន៍ព័ត៌មាន BTV លោកសេរីជារួមក៏ត្រឹមពេលនេះដែលថារុស្ស៊ីកំពុងតែមានព្រៀបកាន់តែខ្លាំងទៀត
nó bên phải cho bọn nó cứ thay tập bắt tay cà phê bẹ cả đá là triệt nhà tết nó hàng con cũng đang dùng thiệt rồi bảo bị tiêu xì nó ban bạc cà phê chơi gì nữa không ca đầm đầm vô đầm bon lưu hàn tem mua nó cả đói có cà phê từng cây kia nó nơi tem miền đại bị pro con cũng đang dùng thiệt rồi bảo bị tiêu ấy cái nó nơi bị tiêu bị tung kia cà phê lưng nghe nhà tết hay nó còn nơi tập bạc cà phê tiêu bị tung kia đại bạc cà trong tháng Russia và cả thật luôn ban cục rồng tiền sòng hái tại Ukraine tham mình toàn tiền sòng. Phần tai là hốt đòi bẹt cả đá là tiền hà tận ní. Tớp hàng sụp bay từ luồng vô được miếng sơn ski về thiên này tập đầy Ukraine có từ tour qua đá. Thà con cũng đang vô thi rồi bỏ luôn nước bạn đội trên pin đồng bon đi sĩ chan này. Nhưng chẳng đi sĩ chan nó mình nơi mặt hàng mà nè. Nơi từ Lê Sơ Vơ ski cứ nơi mặt hàng mà nè chia thì còn luôn Lê Sĩ Chan mặt hàng sơ bỏ đồ nét mặt hàng. Phần tai sơ bỏ đồ nét ní. Cứ hàng rủ xí bàn viên ta đàm gió chạm tăng bị khai mỹ thô nà cả lòng tới đọc bè lần nâng dơ xí lý xí chăn mùi tiết anh chẳng lưu hàn tiền mùl nây đầm bọn đồn bạc cứ trời bàn thịa chỗ nông đào đầy rồi bảo vệ tế rủ xí hay nơi tại đồn nét mùi tế vì bố nơi khăn ông đầm bọn đồn bạc nâng miền đồn nét nâng lưu hàn là lợi bàn lưu hàn mùi ấy hay dùm bố xa nằm hiếp sân kriếm cứ hàng con cũng đang vô thi rồi bảo vệ rủ xí cũng bông tay bằng rừng vì bố dụt ở xa rồi bảo không cũng đang vô thi rồi bảo vệ rủ xí nằm bên bài cho bọn ấy vừa khóc vì môn vì môn cả nào vay hói chế thả rô chô từ một tới chế thả từ một tới việc vừa ôi hàng con tôi rủ xí nó miền cửa thân nạ đòi xa là con cũng đang vô thi ôi khai nước tẹo viên và hạ và đạch xài triềm tam lớn vừa ôi đạch chỉ con nước miền phòa bà bó đó là dụ chỉ vật con đang dụ thiê phong cường dụ thu bộ co rồi bọc hàng và tiền rủ xì phong và tay nó bê bà cho bọn ní ọt tế cứ hàng rủ xì cả nào viên và hai do bàn chân hói cứ rủ xì nâng phần rưng xa mà tập hiệp con đang dụ thiê ca bia đầm bọn nâng mình áo ý kháng con tốt ý kháy nâng viên tạ đàm dơ vinh bàn và tay tôi dàng là cả đói nơi phùm mà chùm nuốn tam phùm mà chùm nuốn còn nơi tập bà tiên bà tung nghe chân đá và tay cổ ra là chị đàn đầy tôi ta bị bố phùm khắc kháng rù xì vay bàn bì bây phùm chẳng kháng ôi kháng có vay và đánh kháng rù xì nâng màu vinh đá và tay chị lại tôi ta chùm bố tì krong thông thống đôi chì sơ vô đồn nét lưu lý dì chắn nơi đầm bọn lô hàn nâng cư con cầm năng vô thiết rồi bảo vệ tế rủ xí kháy bì chạm bàn ấy kháy bì dô chứ nét đòi con cũng đang dô thiê rồi bảo vệ tế Ukraine đỏ ở thứ cứ kháng rủ xí cầm bông tay bằng rừng hay luôn sơ kê xoay cú bàn bà chạy nơi bực này tại mà đón
Tha nơi bên này cứ còn làm lang du thuyền vào địa giới group còn bán tiền sông nơi đầm bon Luhan nơi đầm bon Donbas hay hay còn làm lang du thuyền vào địa giới nâng rẻ xa nơi ở vay để luôn cho bán đòi miễn cái giá bảo bảo cái chỉ mua những nẻ bồi dưỡng rồi bảo cầm đặt luôn cái hai British group nâng cầm đặt luôn nơi đầm bon Luhan nâng giá cả kia chỉ mua những hàng còn tàu rusi đam bay rẻ xa pi Smorgasbord đại luôn là tạm bán vì còn tàu Ukraine nâng bạc nơi bên này, xem ra chấm hiên khang phần này là khách Luhan, cứ rồi xin bạn ăn thạc luôn, cướp cướp bạn chẳng sòng ta hái, cái loại bị chun nè, nơi không tiếc rong lì xì chăng tiệt, rồi cho sát thành phía nơi donate vinh, đại sa tại bạn chẳng lì xì chăng, bạn chẳng donate, bạn này thạc don bạc chẳng muốn cứ thề thề lời đại rồi xin hai bạn. Mà chúng tôi đón nét nâng gầm phong rồi bị chôm này. Bị chôm rồi tạm bất đón nét nâng nơi tì krong pi. Đại kê chặt tốc thay chì tì krong xung khăn rồi bỏ đầm bọn đón nét. Đại nơi mà nơi đầm bọn đón bác nâng miên đón nét hay nâng Luhan. À lâu Luhan cho đọc đại đủ xì ấy. Hay chúng tôi đón nét nâng tì krong pi cứ Slovien hay nâng Kramatos. Nhưng Slovien nâng Kramatos nâng cứ hàng bà tê rù xì nâng bàn bánh cửa phóng. Rồi dạ chết bì sạp đà hơi tăng bì vi và hai do Luhan tiền mô nâng tì krong Slovien hay nâng Kramatos nâng đầm bòn Donet nâng có rõng cao vi và hai virus xí đài chia dứt xác bà tam ca lược láng rồi bọc vì chia than sạc xa sẵn kriếm Institute for the Study of War bàn lược láng thà virus xí nâng miên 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 dứt xác mây mùi tiết ở lâu nâng miên dứt xác mây nâng trọng thà ca bì môn dứt xác bọc vì tì rù xí kà nào vi bán phần rừng còn tốt mình áo kháng Ukraine và đảm giờ bình tại ở lâu nước rù xí miên dứt xác mây mùi tiết cư rù xí pra cao vi bà hà ta mà cả môn cao vi bà hà ta mà cả môn nâng chọn dây tháp pra cổ lõng pra cầm phương thống pra cổ lõng cao vi bà hà tam dôn hóa ai nâng cao vi bà hà ta mà cả cư ta mà ổ thông phía cái chạm phía khiết chứ đám nâng đám bây cầm tích cô đau đám bây bầm phê vì chì vô rõ nâng chạy chành đối chìa đầm bòn pi nơi đầm bòn Donet chăng đôi chân nơi tì krong Slovien hay nâng Kramatos nâng Rusi banh cua plong chôl chiên pi sạp đài thua mà đá đây khăn ông tì krong muối đài miên cua plong thẻ nơi chết chết nâng vết vì chơi chôn rột ỏa vì chơi chôn rột ỏa hành chăng vì nghe sưu xâm ra Rusi nẹ đài nơi cư chơi con cầm làng dù thiệt chăng hãy bàn chơi Rusi banh cua plong chôl tì krong thằng pi nâng pi mà sạp đài chiên hơi chạp tăng vì Rusi bởi dốt chơi muối nâng con cầm lang vô thì Ukraine nơi không đồng bọn lý sĩ chăn này nơi thì không lý sĩ chăn này đó là lớn nước biển nghe xưa to được tiết là trang phá đồ nét nâng mình du và màn thì nâng lẹ cho đào đài rủ xì tiết hái đời xa tại thì không Slovien hay nâng Kramatos nâng trở bàn rủ xì bánh chiên mùi xa và đà hái bánh phòng chỗ các bài nâng đâm bay bầm phây ở vị trí chỗ nâng đào chênh ở rút chênh ở phía luôn chênh ở nhưng chẳng nẹ đèn nơi nâng cứ thể hiện nâng hái hái biển nghe xưa xâm ra rủ xì cũng tích được tiết chẳng bây giờ bị cô đáu tiền Luhan, tiền Donet, nơi không đồng bọn Donbass, nó cứ ai thay cho đó đại tế Rússi không phải là chấp. Khả năng đại nơi phê phá cho bọn, nó cứ Rússi không phong tập viên phá cho không thể công phí nâng. Còn tại mình toàn cho bán thế, tại khoản này, vì miền phiếp nghiêng sử dụng ra Rússi, đại sao đại chân sử dụng rốt chất ở thái.